اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Бар халкъны гёзлени алдында шулай Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, Аллагь оьзюню къаравулундан сакълады. Гьали эсгердик биз Пайхаммарны анасы тапгъан кюй. Гьали бизге не къалды? Дагъы не затны этген эдик биз, эсгережекбиз деп. Аллагьумма салли аля Мугьаммад. Масъала болдуму гьали бугюнгю дарсыбыз? Дагъы бармы соравларыгъыз? Мен ойлаша турайым да, дагъы айтма зат бармы? Булай хабарлар, кёп хабарлар бар онда. Гьали бары да мекенли токъташмагъан, айтып турса, гьали малайиклер гьали гетген, гьали гетмеген хабар деп эсгериле. Назмуларда да айтыла. Шу китапларда гьали мен шуну гёрмедим. Бар буса ярай, бир дагъы башгъа китаплар. Биринде бола, биринде болмай къала башгъа затлар. Шолай. Гьали Аминат да гёрген тюшлер бар гьали. Абдулмутталип гёрген эди тюш. Замзам сувну. Бир аламат, уже аламатлар гелме башлады буланы тухумларына. О кепде Аминат да гёрдю тюш. Пайхаммарны тувмакълыгъын. Мен шулай тюш гёрдюм деп Аминат да айтагъан тюшлери де бар. Булар бары да гьали мунда язылмагъан, эсгерип билсенг тюгюл. Дагъы Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, Хадижат агьлюсю гечинеген заманда Хадижатгъа айтгъан дей: «Салам бересен сени гюндешлеринге», — деп. Хадижат айтгъан, радияллагьу ангьа. Пайхаммарны 12 къатыны болгъан деген булан, Хадижатны алгъан заманда дагъы къатыны болмагъан, шу бир къатын булан яшагъан. Шу гьали Хадижат гечингинче шону уьстюне къатынны алмагъан. Гьали назмулагъа тынглайгъан адам: «Вагь, 12 къатын алгъан Пайхаммар, 12 къатын алгъан», — деп, бир къатынлар булан тургъан деп эсине гелип алып бола. Тувмагъан. Оьзю лап жагьил оьмюрю гетген, 50 йыллардан оьтген сонг, 50 йыллардан оьтген сонг алгъан къалгъан къатынларын. 50 йыллар битгинче оьзюнден 15 йыл уллу къатын булан тургъан, Хадижат булан, радияллагьу ангьа. Шо англата, Пайхаммар алайгьиссалам къатынланы артындан айланмагъан. Алгъан буса да бирисилерин, шо Аллагьу Тааланы янындан буйрукъ болуп, бир гьикматлар бар сала. Ала буса, о лап жагьил вакътисинде алар эди. Къатынланы бек сюеген вакътисинде адамлар. Сонг Хадижат айтгъан, радияллагьу ангьа, гечине турагъанда дюньядан: «Я Расулаллагь, — деген, — я, менден алда къатынлар алгъан эдингми сен?» — деген. 25 йыл болгъанда алды чы дагъы ону. О айтгъан: «Аллагьу Таала магъа къатынлыкъгъа берген, — деген, — Аллагьу Таала женнетде, — деген. — Кимни? Салам бересен гюндешлеринге», — деп. Фиръавунну къатыны Асият, Аллагьу Пайхаммарыбызны къатыны женнетде. Дагъы да Марьям, алайгьиссалату вассалам, Иса пайхаммарны анасы, женнетде Пайхаммарыбызны къатыны болажакъ. Бир дагъы Муса пайхаммарны къызардашы болгъан. Муса пайхаммарны къызардашы, шо да Пайхаммарны къатыны болажакъ женнетде. Гёресиз. Гьа? Гьа, шо да мен эшитип билсем тюгюл, алимлерден эшитип билемен, шону уллу алимлерден. Гьали магъа да ёлукъмагъан шо да. Дагъы бармы сиз билме сюеген зат? Гьали бир дагъы бир, улан, лакъыр эте туруп, бир дагъы зат эсибизге геле. Гьали Пайхаммарны атасы Мадинада гечинди чи. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа бир англайгъан адамгъа бир аламат дей. Оьзю де ахыры шо атасы баргъан ерге барагъаны дей. Маккада чы Пайхаммар алайгьиссалам Мадинагъа барды. Гьар заманда да атасыны артындан урлугъу да бара, баласы да барагъанда йимик бир аламат, сени барагъан еринг деп, оьзю де шо Мадинагъа барды. Гьали айтыгъыз гьали, Пайхаммарны атасы ким болгъан? Абдуллагь. Ону атасы Абдул Мутталип. Ону атасы Абу Талип агъасы болгъан. Абу Талип деп, между прочим, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны агъасы болгъан Абу Талип, атасыны эркъардашы. Бир дагъы Абдул Мутталипни эркъардашы да болгъан Абу Талип деп. Абдул Мутталипни эркъардашы болгъан Абу Талип, шо да къаршы тургъан болгъан Абдуллагьны соягъан заман, сойма сюйген заманда. «Я, неге этесен шу затны?» — деп Абу Талип. Бир дагъы баягъы Пайхаммар алайгьиссалату вассалам тувгъан заманда Аминат хабар берген, сююнч хабар берген Абдул Мутталипге билдиригиз деп, уллатасына. Дагъы кимге билдирсин? Эри де ёкъ. Уллу, лап биринчи сююнеген адам кимдир? Сююнеген адам Абдул Мутталип. Огъар сююнч йибере. Баягъы шонда гелип яшын да алып Абдул Мутталип, уллатасы, Каабада таваф этип, айланып, етти керен. Болгъан. Тезден Кааба болгъан сонг, Ибрагьим пайхаммарны заманындан берли таваф этеген зат да. Алып шо яшны да етти керен Каабадан таваф этген деп айта. Гьали бир дагъы бир зат айтайым. Яшланы муна шулай гиччи вакътисинде межитге алып бармагъа яхшы, берекет. Тюшюп турамы? Тувгъан яшынгны, янгы тувгъан вакъти, бираз гиччи вакъти, адам бар, инжинмеген вакъти. Арив межитге алып барып, сени булан бирче арив. Мен, масала, алгьамдулиллагь, яссы намаздан сонг межитге бир-бирде барагъан кююм бола оьзюм. Гьали яшым 1 йыл бите. Алып бараман шо межитде, арив айлана. Валлагьи, болгъан затны айтайым. 1 йыл битип, 2 ай, 3 ай да болмай яшыма. 1 йыл, 3 айны арасында. Бир керен экинни намазгъа шолай, тюш намазмы, экинни намазмы алып баргъан эдим. Лап артда олтуртгъан эди межитде. Яхшысын айтаман, яшланы алып бармагъа межитге. Шонда намаз чакъырагъан яшны гёрген эди алгъа чыгъып. Эшитди намаз чакъырагъанны. Къарап алгъан эди тикленип. Мен оьзюм де къарадым муну тикленген кюйде. Къаты алды шу намаз чакъырып битгинче. Арадан эки жумалар гетди. Алып баргъанман шону къайтарып межитге. Шо намаз чакъырагъан ерге барып, «Аллагь!» деп къычыра эди. Шо именно шо микрофонгъа барып. Гёремисиз, асар гелегенни. Бирдагъы гёрюп турабыз, Абдулмутталип алып яшны Каабадан дёрт де янындан айланды. Эркинлиги бар адам гьажгъа да алып барсын, яхшы мажлислеге, зияратгъа. Сен ону гёрмеген булан, огъар янгур йимик баракат явуп тура о яшларынга, агьлюлеринге, яшларынга. Мисали, гьатта къатынгишилени де межитлерден гери урмагъыз деген. Барма сюеген адам бар буса межитге, къатынланы да гери урмагъыз деген. Межит Аллагьны уью. Онда баракатны олардан неге гери урасан? Озокъда, эргишилер йимик жамаат намазгъа юрюп турсун деген зат тюгюл. Уьйде де яхшыдыр олагъа гюндюз вакъти, гишилер гёреген вакъти. Амма барма сюйсе уллу гечелерде, олагъа да гери урмагъыз деген. Гьатта байрам намазларда буса чакъыра, къатынгишилер де гелсин дей тюгюлмю? Пайхаммар алайгьиссалату вассалам шо баракатны алмагъа деп айтды. Лап да ер юзюнде яхшы ерлер не ерлердир? Межитлер. Лап яман ерлер базарлар. Мисали, межитлеге барма тарыкъ. Гьали бу биз уьйренип алгъанбыз, бар зат интернетге, ютубгъа къарап, гьа, ватсапда бар чы, ютубда бар чы. Валлагьи, сен ютубдан тынглайгъан насигьатлардан, ватсапдан тынглайгъан насигьатлардан, булай барып, олтуруп тынглайгъан мажлис минг керен, миллион керен артыкъ. Оьзюгюз барыгъыз да билесиз. Гьали бир назмугъа, нечакъы арив назму болсун, тюгюлмю, юрекге тиеген. Шогъар сен телефондан тынглап да къара. Шо назму юрюлеген мажлисде де тынглап къара. Нечик къаркъарангъа гьал геле. Неге тюгюл эсе, Аллагьу Таала, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гьадислерде айтып тура. Жыйылгъан мажлисде малайиклер жыйыла деген. Етти къат кёклеге ерли. Гьар адамны уьстюнде деп айта. Чакъыра дей, гелигиз шу ерге деп айта. Малайиклер жыйылгъан ерде де баракат болмай, къайда болажакъ да? Амма уьйде сен янгыз тынглайгъанда, сен информация геле сагъа, амма берекети, къаймагъы ону мажлислерде бола. О саялы шулай биз мажлислени къурагъан эдик. Шулай тилевлер де болуп, бирлеринден шу олтурма сюейик деп, иншааллагь, башлагъанбыз. Аллагьу Таала тавфикъ берсин, я Аллагь. Оьзю сюеген яхшы муратлагъа етишме. Гьали сиз англадыгъыз, Пайхаммарны уллу аталары, биз эсгерген эдик чи, ханчагъа къуллукъ эте болгъан башгъалар, башгъа адамлар. Амма Пайхаммарны аталары бири де ханчгъа къуллукъ этмеген. Не бизин Пайхаммарыбыз этмеген, не аталары этмеген. Каабагъа баргъан заманда биз охуйгъан мавлидде назму бар чы: «الحمد لله الذي أعطاني هذا الغلام الطيب الأرداني» деп охуйбуз. Абдулмутталип шону айтгъан деп айта, шо назмуну. Аллагьгъа гьар макътав болсун, шу уланны магъа берген. Мен шугъар макътав этемен гечеде, гюнде де деп. Къарагъыз. Гьали айта туруп, бир затдан бир зат эсибизге геле. Шолай гётерип айланды. Огъар Мугьаммад деп ат да къойду. О заман олар айта, адамлар, жыйылгъанлар: «Я гьари, Абдулмутталип, неге бугъар Мугьаммад деп ат къоясан?» Атларын къоюп, неге бугъар Мугьаммад деп ат къойду? Муна, гьар заман, гьали де бизде де юрюле чи, атаны атларын, аталарыны атларын абур этип. О айта: «Мен сюемен шу уланны аты макъталынгъанны», — деп айта. Макъталынгъан адам болгъан. Мугьаммад деген зат макъталынгъан деген зат. Шолай. Абдулмутталипни чомартлыгъына къарагъыз. Шо 100 тюени деп айта, союма да союп, 100 тюени айтгъан нюзюрюнде табылды деп айта. Аз затмы 100 тюе союп? Союп, ким сюйсе ашамагъа, алып гетмеге полный ихтияр бар эди. Шолай къурбанны этди деп айта. Шолай гёресен, о вакъти бир мал булан къутулгъан эди Исмаил алайгьиссалату вассалам, Ибрагьим пайхаммарны къара. Гёресен, бизин пайхаммарны сыйлылыгъы, ювукъ болгъаны аламатына къара. 100 тюе союла пайхаммарны атасы саялы. Исмаил пайхаммаргъа бир мал союлгъан эди. Пайхаммарны гьюрметинден, гьали шо тувма тарыкъ оьзюнден 100 тюе союлгъан бизин пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам. Шолай адам нюзюр этген буса, нюзюрюсюнде табылма тарыкъ. Бек сёгюлген зат, адам Аллагьгъа сёз берип, валлагь, ондан эрши зат ёкъ, ондан осал зат ёкъ, артда сёзюн унутуп къалмакъ. Аллагьу Таала бир тайпа адамлар бар дей, Аллагьгъа сёз береген. Аллагьым, мени бай этсенг, садагъа этер эдим. Амма артда Аллагьу Таала оьзюн бай этгенде унутуп къалагъанлар бар. Аллагьу Таала шолагъа бир печать басып къоягъан чагъы да, шу дагъы яшавунда яхшы ёлгъа тюзелмейген кюйде бала салып къоймакъ. Аллагь булан сёз зат этмеге масхара тюгюл. Динден чыкъмай. Динден чыкъмай, мунафикъны лап уллу, гючлю аламаты бола. О саялы Къуран булан ант эте буса адам, минг керен ойлашма тарыкъ. Не только Къуран булан, Аллагьгъа береген сёз де шо. Къуран булан ант этгенде йимик. Бирев: «Мен сигаретни къояман Аллагьны арагъа салып, яда ичкини къояман, яда шу затны къояман», о сёзюнг сагъа унутулмай. ону малайиклер яза. Къурангъа тийип ант этмеге тарыкъ ерлери бола. Гьар аз этилеген зат да тюгюл. Бу крайний ерге етишген заманда этилеген ант бар шо Къурангъа тийип. Дагъы, гьа? Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны кёп атлары болгъан. Билей, бары да Мугьаммад, Агьмад деп. Юрюлегени Мугьаммад деп. А так, арапларда кунья деп айта. Лакъап деген зат да бар. Лакъабы, гьали бир ата Абул Къасим, гьали Абу Мугьаммад деп гьар кимни эсгере бола чы. Ону атасы, муну атасы деп. Абу этип адамгъа, гьали бизде агъав деп къоя, агъай дей. Яда Абдулла гьажи дей. А биревлер гьали бизде, ва гьажи деп неге айтасыз деп ябуша. Гьажгъа баргъанынгдан макътанамысан? О, онда иш, яни гьажи дегенде тюгюл онда. Бизде шогъар эдеп этип адамгъа Муса гьажи дей, Абдулла гьажи дей. Агъавну, агъавдан гьажи десенг олай чы. Гьаж деген затны маънасы не затдыр? Къаст этмек. Гьажгъа барагъан адамгъа къаст. Ал-гьажжу къасдун. Маънасы оьзюню гьаж къаст этмек. А шариатда буса Аллагьны уьюне гьаж къылмагъа къаст этмек. Абдулла гьажи десе, яхшылыкъгъа къаст этеген гьажи болуп токътай. Не бар онда? Агъавдан эсе булай алгъанда, бары да уллу адамгъа гьажи деп турсанг не ярай? Англашылды. Оларда буса, арапларда шу атасы, шу биринчи уланы ким буса, Къасим буса Абул Къасим, Муса буса Абу Муса, Иса буса Абу Иса. Шолай юрюле бу. Яхшы. Неге Аминат анасы Шамны къалаларын гёрген именно? Неге башгъа ерни къалаларын гёрмеген? Нур янып. Ибну Касир эсгере, шолай ахыры Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан чы, къыямат гюнге ювукъ болгъанда Шамгъа барыгъыз. Динни ахыры шонда болажакъ. Иса пайхаммар шонда туважакъ. Шонда гележек, то есть тюшежек. О саялы гёресен, точка ахырынчы. Шам, Шам. Шолай. Дагъы бармы дагъы да интересли арив айтмагъа? Гьали бир дагъы зат. Бир дагъы сорав бола гьали. Пайхаммарны биз эсгердик, тухумубуз лап сыйлы тухум деп. Дюр чю. Бары да Аллагьгъа къуллукъ этген деп. Аллагьгъа къуллукъ этген ким бар? Аталары. Именно шу аталары бар чы. Шу таза аркъалардан, таза аркъалардан, таза аркъалардан гелген. Амма о англатмай, тухумну ичинде Пайхаммаргъа оьзю прямо, оьзюгер прямой байлавлу болмай. Агъасы Абу Лагьаб къанча къуллукъ этген чи. Гьали Пайхаммарны оьзю тувуп гелген аталары бар чы, шолар бары да таза болгъан. Мусулман болмай гетген. Ва Абу Лагьаб болмагъан, олай дагъы да бар болмагъанлар. Амма шу оьзю Пайхаммар алайгьиссалам гелген линиясы шолай. Амма бирев де айтма ярамай, Пайхаммарны тухумуна тийме ярамай, бир тайпа адамлар арасында шулай яманлары болгъан деп айтып. Пайхаммарны тухуму по себе сыйлы деп айта. Шу аз-маз, гьали денгизге аз-маз нас къошулгъан булан, канализация къошулгъан булан шу денгизни покълай. Шолай пайхаммарлыкъ болмакъ булан шоланы тухумну арасында, шу тухумну, шу арапланы, къурайшланы арасында, шу арапланы арасында, шу арапланы арасында нечакъы яман болса да, шу денгизге нечакъы не нас къошулса да покъламайгъан йимик, шу арапланы покъламай арасында пайхаммар тувмакълыкъ. Гёрдюгюзмю? Шолай Рамазан Бути де эсгере, рагьимагьуллагь, биз арапланы сюйме тарыкъбыз. Гьарисин биле айрыча Абу Лагьабны сюйме тарыкъ тюгюлбюз. Амма общий биле арапланы барын да сюйме тарыкъ. Неге тюгюл эсе, Аллагь шоланы сайлагъан. Неге арапланы сайлагъанны биз гетген дарс арив кёп эсгердик. Неге оларда асил къылыкълар бар эди. Олар къыйын яшавгъа да уьйренген эди. Къыйын яшавгъа уьйренген адам о къайда чыгъып гетип де бола динни яймагъа. Амма арив яшап турагъан адамгъа, бугюн арив креслоларда да, арив эркин яшады, яшайгъан адам, олагъа гелип, пайхаммарлыкъ да гелип, олагъа да, халкъгъа динни яйыгъыз десе, олар бири де гетме сюймей. Къыйынлыкъланы гётермей, чыкъса да гётермей къыйынлыкъ. Олар ач яшап, къыйын яшап уьйренген чи олар. Мисалы, ондан муна Дагъыстангъа гелгени 40-ларда, бирисилерде Аллагь учун болгъан. Аллагь учун жанын да къызгъанмай, оьзлер де къоччакълыкъ да болгъан, къоркъмайгъан халкъ да болгъан олар. Оьлюм не затдан къоркъмай болгъан. Гьар затдан къоркъуп турагъан адам о не иш этип бола? Шо къоркъмайгъанлыгъы булан, тартынмайгъанлыгъы булан, къоччакълыгъы булан шо дин гелген бизге. Аллагьны тавфикъи булан. Англашылды. Яхшы, Рабиул аввал айда Пайхаммар алайгьиссалам тувгъан. Орус айларда не ай болгъан о? Биз айтдыкъ чы, 500 неченчи йылда, орус йыллар булан 71-нчи йыл. Айы къайсыдыр? Апрель айны, апрель айда. 20-нчы апрель айда деп айт. Гёрдюнгмю? Оьлген гюнде, иншааллагь, гьали де оьлмей турайыкъ гьали де. Гьали янгы ягъылап турабыз. Геле деп айта, оьлген гюню де шо гюн бола. Оьлген гюню де шо 12-синде. Гьали бир адамлар айта бола, я, Пайхаммар шо гюн оьлме де оьлген чи, неге сююнесиз деп. Неге ондан эсгерип? Шу Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бизге оьлмеген. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам о къабурда, Пайхаммарны къабурунда сав бар. Биз айтабыз чы, пайхаммаргъа ким салават салса, 10 керен салават пайхаммар салады. О салават салып боламы оьлюге? О бизге оьлмеген, о бизин юреклерибизде де оьлмеген, Аллагьны янында да оьлмеген. Шагьитлер, Аллагьу Таала айта, шагьитлени айта: «لا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا». Сиз Аллагьны ёлунда къазаватгъа чыгъып оьлген шагьитлени оьлгенлиге санамагъыз. «بل هم أحياء», олар Аллагьны янында савдур деп айта. Я, шагьит адам сав буса Аллагь янында, шагьит сыйлы, пайхаммар сыйлы. Пайхаммаргъа дагъы да бек сав тюгюлмю? О саялы Пайхаммар алайгьиссалам дюньядан гетмеклиги бизге айрылмакъ къыйын болса да, амма сав бизге. Бир атасы айта болгъан, уланы оьлген заманда: «Уланым оьлгенине къыйналаман», — дей болгъан. «Амма бир затны ойлашып, сююнюп къайтарып шат боламан», — дей болгъан. Къабурда къайтарып кёп йыракъда тюгюл чю. Шо аз 2 метр тюпде. Шо къабурда къайтарып жыйылгъаныбызгъа сююнемен дей болгъан. Шолай биз оьлмейбиз. Биз мундан гёчюп бир ерден бирисине барабыз, ону артындан барыбыз да барабыз. Иншааллагь, яхшы болсакъ, женнетлер болур. Аллагьу Таала насип этсин, я Аллагь, барыбызгъа да. Яманлардан дюньяда да айырсын ва ахыратда да арек этсин, я Аллагь. Яхшы, дагъы айтма зат да билмеймен. Бар буса да ярайдыр кёп зат. Биз башыбызда бар азлагъа гёре эсгердик. Аллагьу Таала тавфикъ берсин, я Аллагь. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны яшавун эсгере туруп, баракатларын алып, шогъар гёре амаллар этмеге. Амин, я Аллагь. والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Шолай, ягъни, уьйде охуйгъан заманда кёп зат йимик гёрюнеди. Муна тез бите. Бизинки бир 45 минутгъа онгарылабыз биз. Бир сёйлеме башласанг, гёресен, берекет геле. Гьа, бу гелген сонг сюймей эсе, 10 минутгъа, 15 минут. Иншааллагь, гелеген дарс гьали охужакъбыз. Пайхаммар алайгьиссалам тувду. Тувгъан сонг ону бирев де алма сюймей эди. Атасы да етим болгъан. О, къара, неге болгъаны да бар, ону себеби бар. Неге болгъаны себеби билей. Къара, арив зат айтдым. Гелеген дарс, иншааллагь, эсгережекбиз. Гьали арап бермеклигин себеби, къыйын ерде яшаса, яш къатты бола болгъан. Къара, итак да къыйын оларда. Дагъы да таза гьава, къыйын ерлеге йибере болгъан. Гьали лап айтылгъан гючлю дохтурлар айта, наука айта, яшны деп айта, авругъанда къойма тарыкъ, авруй турма дей. Къаласа авруп, о ичинде иммунитети бар чы, защищаться этме уьйрене дей. Защищаться эте туруп, оьз-оьзюн сав эте. О саялы 3 гюн гетмей туруп, сразу уколлар этмегиз. 3 гюн сонг авруп, сонг таймаса, уже кёмек этме ярай, бек терен гетме къоймай. Адам баягъы биз сразу дарман берип, яда бир де аврумай турса, о яш бек сакълап турсанг ону, гьей, йыгъылма, урунма деп сакълап турсанг дей, ону иммунитети ишлемей чи. О юхлап ала дей. Юхлап тура, юхлап тура, йыллар гете туруп, артдан тургъузуп да болмай. Иммунитет уже ишлемей. О саялы къыйынлыкъны гёресе, урунса, йыгъыла, баягъы защита къаласы. Нечик бола боксёрлар? Нече урсанг да авуртмай. Бизге урса, бир ай турмайбыз дагъы. Бизге бола, айягъа бола. Неге? Къата. Яш урунма тарыкъ, йыгъылма. Гьали олар гележек, иншааллагь рагьман. Гелеген дарс. Гьали, сигалланыкин. Эми мунда бир зат, мени бир зат гьайран этип къойду. Тюшню эсгермей къой. Тюш гёргенде язылгъан мунда. Тюш гёрген кююн, тюшню дагъы тувагъанда болгъан аламатны эсгерди мунда. Шулай ярыкъ гёрюнюп. Тюшню арив эсгермей къойду бу китапда. Яхшы. Яссы намазгъа нече къалды? Алла бар. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب. شكرا يا ربي، شكرا.